Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, sei kontinua fasilita formasaun ba aplikante sira ne'ebé hetan valór ki'ik iha teste vaga online foin lalais ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira, loron 17 fulan Jullu tinan ne'e, iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili, Diretór Jerál SEFOPE, Carlito Rosário Cabral, hateten, SEFOPE fó sai prioridade ba aplikante sira ne'ebé foin lalais tuir teste vaga online, hetan valór ki'ik, bele tuir teste dala ida tan, no SEFOPE sei rekruta formadór na'in-haat. Nune'e, nia husu ba aplikante sira ne'ebé hetan valór ki'ik, tenke nafatin iha vontade hodi aprende, tanba sira-nia naran seidauk hasai iha sistema, sira sei hetan oportunidade iha tinan oin mai. Seidauk iha. Ita fó prioridade ba sira, atu bele tuir teste iha kada munisípiu, ne'ebé formasaun ida-ne'e, SEFOPE mak sei fasilita. Tanba ne'e mak SEFOPE rekruta formadór na'in-haat, ne'e SEFOPE ninia programa, nune'e bele mantein nafatin programa ne'e iha kada munisípiu. La presiza tenke mai tiha. Ba sira ne'ebé karik hakarak hili sentru formasaun seluk, SOLS, karik hakarak maka'as liután ba Dili sira-ne'e, ne'e livre. Mas SEFOPE nafatin fasilita ita-nia kandidatu sira ne'ebé seidauk, ninia ingresu seidauk iha, iha kada munisípiu. Ita fasilita formadór na'in-haat ba iha kada munisípiu, atu fó formasaun ba ita-nia kandidatu sira ne'ebé nafatin iha vontade para ba servisu. Reportajen Novai Magno, Angela Rita, Televizaun Timor Post.